non lom ke viral plu Emily bida sing leng la pen ke nili pen ak heng no video viral dut aputhak sini nang li tum hanai cho hang pon ahok lo la so video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo la pen ke nili jung jung ni ning ke hang pen la so chi pa viral ji pu ke kali nili phan la song bong nang ke to tum ke do jok a join ni lo la pen ke Emily sarta nili phan contact ta do contact na call pen chitong nang pa join ni nita mani hala so hut bang han ka chathan Peter ti so han ka chathan a join ni sinon ni la so akisung ge phunang lo ni jong si Peter ti so han la so kisung ala hai Emily pen message che text dong chi call long pu chathan thi person te ni la so kisung along ke phuphi da ji polo alam ma ke ni phan Peter ti so ta nang use lo ni phan physical pustanang dulo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako guhati nang ke pon pusita Emily long ke dami po huta Peter ti so sinang pon lo plus room hada ke enta Peter ti so si ke en lo ako ni phan physical tang claim back lo la pen ke ni ke dam ta ahok alam si ke dam lo sar na ke hanga join ni pen si ako la so video enoi puna ke toy ta Peter ti so sinang ke toy la pen ke Peter ti so pen nang tum physical ke document tu hot lo ni bang ke chipugit update bang thek thi sita hedi la so pen aprang si ni tum physical do nang tum relationship tong do ma matel relationship mane jirpi je po true pen si tu mi do relationship po ane kanila la pen ke ni la so lam ka chithana join ni pen si alang ni phan nang hung bon na son si chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta do lo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde pho phe pista hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali Peter ti so mobile si ni phana ke pi a join ni si ni la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en back ke Peter na ke pia phone pen si ni ke en i la pen ke Peter ni phanang toy te poson te ni dam di de jipolo ni phan la hai latum se khenu akam na ke japon a son lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan Emily long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non male dam puta ni imboji la ano latum si dang ke toy punang kumat mar phang si ke pudang no naman ke la bagay pudam nang ko po Agustin Sarsi Peter han toy tahay Peter la sini phan ke toy non la so Agustin ke kumat lo Agustin Kramsa ni la an ke alang penta pura face to face ka chit heklong pu ke kompik lang sita ni amuni han ta la an ka chini o pu ka lilang sita arni sige mane bank chithan o thang o join ni sini ka chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa start 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumat tum lo so paisa awan ke Peter ti so pen Agustin Kramsa kumat long pen lo ke pan ke oh Emily bida singleng sar pen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benang pi lagi ahok alam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thon ni hem si a Peter tiso nang bisa se pidela so Peter tiso poisa ke thon ke nineng tum ta do sita ni hem tum phan la hai lam chithan the chithan ai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana joy ni ma jo han ta la so lam chithan the pini piposi la so news long ke bang nang kok ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ke pu la pen ke ni phan video ko an sta na pa viral lo plus ni photo sita ko an ni post lo la si ni lihin pen ke so tak pen pimren lo Peter ti so pen Agustin Kramsa han non mat alam chipa clear dak de pulote latum non mat phuta phunang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong chi pipo la pen ke Emily sarlong ke toy vekta Peter ti so siang toy vek lo afunta Peter ti so siang kilo don lo ke dam ni chini ne sita sar pen si ni contact pen si sar si auto driver hanta chingki pen si ni ke dam adim ke kola khetro athengno kola khetro pune kola kendro puno ne la so thengno alang a hem long si chini ni ke an
niki chini ni quarter lo sini ki matha dam la dakta mate phara hem tong ni pilon ni sini ki matha dam ni yat ta chini ni la pen hap pen bang det pen hedi video a mobile pitor lang chipilo pitor long sido pilo la te pen tani han physical lang claim phit lang physical lang claim det si ni tum ke dam ke rang ta pitor na hi pon lo nang ke van lo hotel lang ta pitor tiso si ke en lo nang ke abi bang bom hu ke abi sita hala so a video enam det pen a hut ajo amat ni han physical do room ke en le kaprek pusita ni han physical lang claim det a pisi alang ami thang room ka chada Agustin Kramsa da kachirap tu kwa thebang ke pitor tiso ni phanang than lora join ni sini la da Agustin Kramsa kachirap dun do puning je daklo alam nang ke la so 30 lakhs ke wan alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi la so hut kaning je pilo Agustin Kramsa ni phan hili nang jong clock pen si ni phan la so video nang chibor i sita la so video ka abilo ni nang mehang pa bang plat sticker biko a video sini send cho Agustin Kramsa phan ke la son sini panang pupe oh kalang ma puni ke ajat ta ni pupe object so ajat pudam de sita non ke ni pudam na ko proje ni phala an na pa viral lo ni phana ke pa viral lo son thot la an so se alang tum posto na gi la an so se inside na gi pusi ni Agustin Kramsa pen pitor ti so phan ma ke condemn mane pimrem no pinike jong si la so lam non amat pangsam se pinyang bong pinang bong pangsam se lote Agustin Kramsa pen pitor tisolam ke nilong du ulan nila anso se si pa viral ji la pen ke ni phan ko ping manai pasung ateng la tum no lamat la tum AI pen do ka bunai thulune matela an ma ke chini ne sita ni phan ke mathari mirdalin nang video ke pitor tisopen Agustin Kramsa kachikrom ke leader sita la tum arlo pen nili phan sita nang chu jordet lo la pen ke pinang anaru so tum hasta la son ni phana son thot ki pho son si hala tum hanta chujor pukon ni ki pudan ji puke la si Agustin Kramsa ta ki mi obang kali puta chini lo pitor tiso puta ni ke ki mi obang kali pu chini daklo alam ben ki pipo se chini daklo pothe ke ni phan physical ang do expensi ni phan emile bida singling lo na ke toy la pen ke video pusta enoi pu anta la tum se ke to ya join si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porhut pitor tiso la pen Agustin Kramsa tum nang karjap dunang ya dim si non la tum si ulta alam pathip thurong news kipi la pen ke poster ke pa bon la son si na claim thurong ni phan ke ni inu dukwo sar ke plangjin ta hai sita ni inut man ijot duk bok sita ni ta ni man ijot do ni ta inut alu sopi ni family do ni background do ni hem duk bok ta hai ni family tum plang o ta hai la tum han man ijot ni si jor era teng sita la so man ijot ki jor din ke Agustin Kramsa pen pitor tiso si ni phan man nang ki jor ni family phan la pen ke ni phan sita nang chu jor lo man ta nang jor pilo la tum si so la pen Agustin Kramsa nang tum akimi chikrong ra binot nang tum attack akimeji krong lata nang ninga lo ke hingno tatulo la pen ke non so arlo tum han ni phana son thot man na ki jor la pen ni phana son na thot ta ke chu jor kapre khan ke chu jor ji pu bang ta ka chu jor tang ku sita la hai bang ton no jong si in ton te protest so tak pe nang li tum phan non amat FIR pipensi nang li tum phan arrest sita nang pipo bo la pen arrest back nang ji ako rada tum sita Agustin Kramsa pen pitor tiso phan ka ke mit ke hok rino nili mithang ke phuan da choklo kaprek tum phona nilo pusi nili hin pen ba ke je thang pon lo arlu so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusi tami la hai na tu sta ton etno Agustin Kramsa pen pitor tiso non mat josi ni ke viral that a video nangli tum chidile le la pen ke rat tum hasta pachidile le la pen nangli tum Lamklar chepi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusita chedan nang kokpo joksi non ama la hai video a photos non ma pachidile le plot tangte rat along sita nili nangli tum a videos pusita nangli tum a character pusita nili wanang koklipo wanang kokpo alama ke nili phan ke nangli tum sang toy be nangli tum si nili men pen poisa chobe la pen ke so aru tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor no la pen ke non amat
matu alat non chini bang link usta lahai video pen a join ni ke ni phana pasung det tahai la pen ke non ni agostin ram sa pen pitor han la so estimate chepi det apot la so alam boy ka chepi a join ni nili phana pasung ni han sta bor i tahai la pen ke nili han ni prans ta na armut det tahai ni family phan sta pasung det tahai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phana pasung prote Agustin ram sapen pitor tiso se adai chen vek nangji lake pitor tiso lapen Agustin ram sa no namat lahai a video pachidilet non pachidilet le pulote lake ni rat ahong jai nong staba na kokpo lapen ke pitor tiso pen Agustin ram sa ke Lamklar chepi vek nangpo chepi pe pulote nangli tum aphan kupi pilone alam pusta ni long do o ko ano ni natum me hengno kam pusta natum do o la pen ni phan sta nang klem vek alam pot ke natum han apaklang vek ji ake hai emele bida sing leng aphan sta ni lihin pen tuning rilo non eprang ke misenji phan non ke dam tang lo pusi ni lihin pen ke hok lo non eprang ke bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do utahai la pen ke la tum phan sita la son mek langno pen langlera nang inut emele man pen chipi pen do vet thak vet chingki vet le do ignot ni nang li tum phana chehang ike ni li phan ma tu tawe nang ke ther nang ke hap utawe ni phan poisa pe nang ke nam pustawe tangka mahana ke pen si ni phanang nam desila son panje putawe ajattawe nili ningarlo ni phanon kuson ma kisung la so kisung pen ni kuson si jok nang ni ma la pen ke ni phana pasung be aphan kuson pe sila to han pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang li tum phanang cho hang nang kok lo nang che than nang kok lo rat ang lo sita